ontugi ibana gocha amana ngo gatebi na gosoroire tungire kino ngo konyande otunya tigera aherera se gwajete baba atabo ogeturenge na batali ontugi nkwe gwete bando bande bangenta twari tara chambiri ngana ari ngo yomo ongenta tu muntu baba obe kaende abakungu mbale ngo korangi otugi yara ndire batana komenya nere basome ko bono ngerasire ngo igete ana mana ngatongira kina amangana yakora ngaki ando gocha setini Mario Yonsi bakeria ero likora teki ono kuminga akira kini ngiegera kini ine mote kioli ne tasobo gimobo ayonsi nabo chere no nyobaro gibuao no boringori buao bire binge mono nonye no mokungu iborete abana batano na babere ono nonye gokagete ngaba ona abange ni gwakogireka iyora gireka ayeto ko na mojerie jikuo imomuro nane nonye ndirie kurate yabega tuli tangani agwaja agete kogireka bana magani ondo nyoru gocha diria gocha babo minto ngiekegaki yeke mwaka raiga omonto ikiro mara moja matenwa nyasa eni tare naye una eno kwatarete Yeso Tata Nyasaye yamana singe chugwa tokonyiri tukulia lero tuachira ko bakiro linga mokayo timokire na ndurura sobo ko bwense bono chekire chinga kitoko soma malika machenu tuasabire gole sanga mona tuwetera somo ika okwana mona intu bunura rere meya na kugo sabasi Yeso yoro motorio ito ekero korigereria mariko Bibilia goteba ngaremia abantu bane remia abantu bane nabo Nyasaye itatebire bono tuachira toremie enkaya Steven na Caroline amona Naomi na Judy na abande tobatebi ngobogi mamboro boetane tigentoki embera ande na janga nyoraiga muntu tana gukweru agera ko igwo muntu kwerirwa gwe chanda yani akona nkibona ko toirora ire iganga bantu bana gukweru bono ujikori yaro yo mokwereire wanyora muntu takara tiki ane na aje kanyanga mara itaigo kara kabusa ngori banja ine nebu ikomena ibere ibungo bitana ayubu akia ko aro muntu kwana kende gionsi ekiaenda atana gukweru nkibona ogorwo mokungu agatebyo mora kana nkibona kwerora raiga yani bakungu baye gukweru basaja batigu baboraka ande liere omusaja oya moyali soma bono Monto tali na mechandende omonto tali na mechandende nigago chaye mechando nigale ange gotachera inse abo batereriwe ngete gate bangeti anya ne bangeti anga ali na monyorete nonya naye goko na korema gogo simeka diga sandi koreteki mosukongo korora tole naye muna buye bangete nakia kara kero monta kwereiru abantu libaga bagocha bamatebia mangana maya omonto tinerari ngana inse baka nonya na gwa komina ki nkibona acha gokora nonya tiga inki Psalms 69 verse 19 Psalms insaburi abanya ne namba yo muchumbe na ale korwa ango konga karatika nge karamu indike lakini kebungo kara kimonto ta kolika ngiago yo kara Psalms insaburi 69 verse 19 aye no manyeta mabe na koleirwe oyo Naomi ogokwana oyo nkaro ogokwana oyo Steven ogokwana ogotebi Nyasaye nga no manyeta mabe na koleirwe nabuna nasokiwe na gochaywa nigo manyeta babisa bane bonse bono ababisa ba abafamilie Nyasaye ni gaba manyete tora ika point amabayo na koleirwe
asionoire enkoro yane. bono igo borie familia yenga gesa mang'ana yaba amang'ana narenga kwaniru iyo bagotebi ng'itiga gotebigu nkong'ana gento ki amang'ana akwaniru ayagocha nayakogenda asionoire enkoro yane Bono nerusirie moyo. bono berusiri moyo Nigo nasemeretie ng'a ndorerwe amabebe. yani ekero basemeretie ng'ambararerwa amabebe ekiagera mokaya werusiri obo moyo Korende tinayaroreretwe. banto mbari korora mabera oko bakobona kikaratiga mukayo yo kure nare getabu ngatari getabu ngorendo koruji besa umongino yere ngorware bituma ngayaya basi tigarete biri bona gesa mabera takora tiki elio Nigo nasemeretie inyora abaremia. bono Korende tinabanyora. oyo goja goteba ngabana Steven yechoke bono noroche naye ande noroche muna riri twakorire gento gete ribaga gochicha motebe ng'a Steven yominto amakwere no are nintu toragenda ase mokaya achire era takoira nase tokorete ki nakiakora omonto agotenena matango kwana kendi yonsi gekorwa omotu ekiagera rende nabenyora wakoroso Ekero na enchara. igararenge nenchara Abantu bakang'a amache endorwe. Ribaga riendagera. ribaga riendagera akaegwa macha amarorose akaegwa mang'ana amarorose ribaga arenge nenchara erinde aremigwe igongintagete goteba naye gokwarorire omonto anyorire obokong'u gokogenda oo ebange boria omonene ng'omonene ndaiko ing'ana kinde akwane eriogosemeri ane najang'anyang'a anto bande bamaete ng'a makweri tagoika mechi yabo aya gobwe ng'ainete 51 verse 6 Isaya abisina machi ibungo bitana nkemo Isaya nabusa burie se kware Imokia amaisa ino morigere igoro. bono twensi tiga toimokia maisa ito torigererie igoro Naende morigererie ense nare inse. torigererie igase ensase tomenyete Igoro chionsi nchisire buna erioki. igoro chionsi nchisire buna erioki Na ense negote buna eyanga. nense negote buna eyanga Abantu bamenyete aho nigo barakwe buna abantu ebichumi. bamenyeteo nigo barakubuna gentoki iko naye ngocha gokuore ngire ndogona gochandikera Korendo ngokona makongo korende ogotoreka kwane. korendo gotoreka kwa Nyasaye Kogenderera kobaho kare na kare. inkogenderera kobaho kare na kare Aho haleluya boronge bwane tibokoera nonya. naende borongo bwa Nyasaye tibokoera nonyang'ake naye gokorwa manyang'a makweri naro nkorarore ncherende yonsi lakini ring'ana rinene indi riywana goteba ng'a naende nkaigwa eriogi rikorwa igoro rigoteba rikaya imbasesenirie abagokwa korubono bamwegene torori Omonene. ng'a batige batimoke ekiagera gokora kwabo ng'aki gokora goko batunyana igongitagete goteba amakweri no are naende ngokutore igwa 39 verse 5 and 6 Psalms andi ichibuku chiatoka ibere isatu iga angana kora bwangu bono nkorabera tora yende ebukunaro okay soma bono sano nama amatuko kwang'ete nameng'e mono engaki y'obogima bwane nigoere buna teri gento ase obosio bwao amaenekera omonto nonya bwetenenerete bokong'u nigo agoeta bwango buna omwaga nonya koroche ng'a bwebangete nonya koroche ng'a enchera bwetenenerete abantu bande nabatabona bokomenya manyang'aya n'omwaga nonya koroche ng'enchera bwebangete moina mondo tayore bange bunaye matera changanyora iga ring'ana ndire tokweba akero omonto enyarete igachaete oyore moino ebete ng'ekera arakwe akare mocheri nande nero orarwache gokura ng'ora akure oyore moino naro oragere kenyoro kemanye ng'okorire ki bono naye gokona gokora kora ebinto manyang'ana bwetenenera buya aya n'omwaga rituko erimoka bokona gokiga ngokumiore saa 10 etaraika igo nkio mana nagoteba tiga tumanye ng'a makweri naro naende nkorara tore
89 verse 47 and 48 Psalms. 89 verse 47 and 48 Psalms. Ingi Biblia yote. Okonyoto iko nyara kutubura bwango, okorete maiki, guyo kutubura bwango. Ojo hareke. Ayo manene inyora buna obogima bwane boro obwenge. Iwo buna Daudi agoteba. Inyora buna obogima bwane boro obwenge. Ine aya no manyete ngo obogima bwane no obwenge bore. Okamanya no obwenge bore komba no chagete. Ochikolire lyo mongino range myaka yabeire menge angale kobeka beka monwege ntanyorire lakini kwa nyoro batenga libwero tinko bujanga no monyo nkogora. Ono kumina kiki. Ono ngiarengereti. Ya gaite ngabona gukina. Ngale jinga kijogo kina nchi akoreteki. Kei. Elio. Nigo watongete mwanya abantu bonse bakwigo. Nigo watongete mwanya abantu bakwigo. Equation mark yebekire. Koza bana taliba. Equation mark. Go chance. Full stop. Okay, soma bana. Mondo kiorabe moyo utakwe. Wana tiganda aboli. Buna toka razeta. Lero mukaya tuachira. Ine ingoro no mana ngamakweri tago ikabuaye gosere tago kwa moto nalinza otaku kero moto go ikango kwale elio ni ngora anyale gotori korwa se chinguru chia makweri ngora anyale gotori omoyo ye korwa se chinguru chia makweri wakore sana 48 nakora 48 onde tayore tori ekera makweri agoja igebeterereti ekero jinga kieji ikire Biblia gotebanga mwanya bantu airwa matuko emetienyi yabariru obeke irupaka chimbebe atanyare goetania ngekero chia ikire abanyagitari na batema monto yotago konywa bono na ekero chimbebe chitaraika ekera matuka taraika ebeke ange ekiagera makweri na koreteki naro. Lakini abantu banda atanga ndoje mbone nsi ansire mbono ndoje ntaete kora kora bibere bitatu iga erinde ndore bune nsi kongira ayatige nsi ana gokoira lakini inyoreiga kobo na gokia aya no marengari na ende ngo etore koleta de nchiri kurwa se kitabu kia Luka ikomena kianda enchiri kurwa se kitabu kia Luka ikomena kianda ekebunga kemo lingana limwa muri goteba Sakayo. Yesu agasoa Yeriko akabango etare gatigati yaye narenga aroro omonto oyo kwa Zakayo omonene bwa barusi ebango igo era no mondo orenge akaria korora Yesu ose monto ki kotanya ara asenge encho yo muganda ekiagera arengo omwenge yebono agatanga na bwango akalina igora asomoko anyare komorora ekiagera ngo etarenga asenchereria ekero Yesu ache goika asaria akaligereria igoro akamotebia Zakayo ikabwango ekiagera rero ningwenerete goikaransa nyomba mwao ekebungo kia gatano limo agaika bwango akamoroisia no mogoko ekera abantu bacha kororaya bakemurungania bonsi bakobora osoire kobo mogeni womonye nebibe korerabu omogano no yo Zakayo namba 1 unatuma ete Zakayo igarengo omonda abanda bano ngo kibale kanisa abanda bale abanda bonsi go sebakego omaeta abatoko na kabe kanisa mbali toko nya kosoranya sang otari gwanja na ntu to sese ni gakire ntu to tuare naye kogo tuara naye okorenga ayo yetige kaya aretira maseni wako gendaka ekiagara to understand tio koba kwa kanisa ngane gento kiengencho lituka selinde ono Zakayo garengo monda tare go chikanisa naende garengo morusie bango abachogi bali Biblia gotebanga Kaisari korangaki bange nanko mato okorata jingeni yeguni kwa bisaga ali kwanda nakasakara goja mwana olio bando go chigote ko matenga matatu mwana ne mojo koroma ambwa te bisini ni bire ile ngabano ndako mwana oyo joga litu ko lima ngwana ko imoka bisini ni ebimbia nya kwa era yo ka nga toli kogoligwa kwanya gonja onjo kana kana bila bisini nigo amayali yeguni yakorangaki ane go goja setini ninkoga ne tiomonene aya tigo bakora
Yotika bakora kabisa. Bono Zakayo gare ngomo rusie bango nande gare ngomonda. Bono lituke limo gakuna koigwa Yesu gokwanwa. Akana koigu chinkuma buna nanke naye tukuna koigu goro ya Yesu ngabuanga mono koira nare igora samare lituke limo akaigu ngango etari Jeriko. Adenga rera aropi. Iongo soka nanje. Erinde na indorenga ninyare komorrabu na kororekana. Iria soka akana owe. Unanga karo mwenge ganya tundo maine na chendorere abantu oba mutubete. Agake sabu akatika kwa kamatis. Akanyora ngendo kera makonya no kolina arali. Akalino motego. Umbe yese aro manyira mangana yo ando morori. Ekera oicha igago tenenaria omotebi ngasakayo korangagi. Bibilia yate abanga ekera yesa gate abanga ninga netikoba magani nyomba muao sakaya gaika buango ole na gentoki. No magoko. Ine ayekera ukora igwa mangana igoro ya Yesu. Mbirengera likibigo cyasole. Abantu bande babegetenga tikenjiriera ndi gwero. Gakirinda barandi barabumbaro kabakorande ligumba kora tiki. Ande litaligo chikanisa. Wano kuminga kote na royo omubolete elinde tumanya kala legento gekoba. Namba ibere. Iga arenge no moganda. Yesu na arenge no moganda. Oyo ore gotanga Zakayo tarora Yesu. Wano akuna goeta iga era kalino mote. Ine nonya koremeye dini aye no moganda. Oyo gotanga abantu bande mbarora Yesu. Ekiagera nonya nekero kwa muire gokora egento iyo gokora buno muntu tana gosoma ebuku. Anya no muntu kwa muago kwanera igoko mukwanera tuli gokwana na liogi lakini ya mangana aliyo gokwana ngora ekero muntu akuya takuna orosanaro oruma atanga lyalyo onye ne ro igore korandigwa yali igoro ne yabusa yali aliera bayo ine ayamo tekioli inete Zakayo igari ne tomoko amara Yesu ekera gotebigu ngaika agaika ayamo tekioli inete omote no gokora gwechingenjo chiebibe ebibe bya nemenyerete naye bibe biri bya wamenyerete na bikonyarekana kora se kanisa haijalishi ndini kiore lakini noole kanisa lakini nando bagenki na mbeya abanyoro mwana obanda sokira ande gakona korema mugondo wagenda ngora kwa na bwakire baba mbuyore akiokorokwa nke muntu no itobana gose no mageni ya no mageni na chetaiga akirire na isira kwa oyo mino aya no moyo jeni ya nchemo kama mulo jeni orori oyo baba ngontugi ibana hoja amana ngo katebi na ko soro ile tungire kino ngo konyande otunya tigera aherera se gwajete baba atabo ogetulenge na batali ontugi nkwe gwete bando bande bangenta tu ali tara jambiri ngana are ngo yomo ongenta tu muntu baba obe kaende abakungu mbale ngo korangi otugi yara ndire batana komenya na basome ko bono ngerasire ngo igete ana mana to ngira kina amangana yakora ngaki ando gocha se dini Mario Yonsi bakeria ero likora teki ono kuminga akira kini ngiegera kini ine mote kioli ne tasobo gimobo abantu bande bali ne to mote buobo enenu na baiwete njiri ekorandigwa lakini kwe huwa watebanga tigaba arandia chinga kichie itonjike wano kuminga chinga kichie ayenjiri jijikale gose eminyaka nerenga akageta akamenya kurubono onya Daudi watebanga owo mabuane na amanyire no wenge wano tuorokera litumanye ekiowaneti aya ningoko na watebanga karati ngatali bono ngatali gose ngaki obe aya gabuye ngainete Biblia watebanga lero komora iweri ogirio manene timoko ngiyendoki kai mondona wale dini agaranze dati mogete lakini moe biashara bya mabebe moe biashara bienda muamu lakini agatebanga igara soro gendo akogenda arali chakutumaini sina wana yego kobe dini
manyanga Yesu nako ganeti na ya buno tarache dini njoma ide sababu ko tarache dini gen connect ekiagera kanisa teri ya monto na ane no roko na kotambera ngoma ide kanisa iyo buna yaga kire bugo ogeturengi ntwarwanete na momuro ayekare igotingo nyara ko kanisa iyo aye ogeturengi no nyoruwe to bore mobwe kanisa kanisa ne yangere akebona Daudi agoteba 84 verse 10 Psalms 84 verse 10 Mbuya kobera se nyomba ya ori tukeri morioka kobwa kobera matuko chirivu chinyinge andonsi imbuya kobo morendi bwega sieri kie nyomba yao ainya saone kobwa kobera sobo menyo bwaba koria mabe ayebera se nyomba yo manano nya kulie sabato kabo ari tukulie sabato onya Jumapili kabo abuna kolangane biranga yari bia obire obere di tukeri morioka lakini omonda atanga kanisa ntoche lakini rende tigabora nako nabako nyono no mokungu ari kenyora tali kuchie kanisa bano kumenga na bakungu na barabuge dini ya basinya ngata bante dini yesinyete na basacha ngibona na yeke koliete ngange dini ntoche nganto kore gosengaki aye bwadie njera rora se dini yele na yegende dini ekiagara Biblia dangamba sesenirie abubako na kogoterera aso kogotogia imase karu yao ngibona ke kolieta ande wana kero kwangire dini bano kugwa kule amora bali ba sai pabali kanga ngorwa direse yingi ngokoli roro gano ono banko nanga lakini igaba ko gesi bano ko so bali kento bamanyete bano kumina ngai bono buno yako roro gando gochi ekiagera konyatali ko gande dini igonkita ita goteba naye kabe dini ande ko kabe dini manyange ngori no goika iguru osabana talibo talio kabe dini ya maritati nganje ndage tembe dini ngoja gokwa ne kanisa ntinde ke so what kanisa yo tinde kaingi ose ntuna batoka tera gaiga gakorangeria marieta gakorangeria marieta gakorangeria marieta gakorangeria marieta ni koberana ria dio kato ya tera gakorangeria marieta kanirie teri oyo toka tera ndikora tiki na kia kora Psalms 116 verse 15 Biblia tebanga ekera bachenu bo monene bagukwa ayigara makweri omogoko amakweri yengenje nene asinya sai bana kana kuwe bolingira abangu akwa amakweri yao na ba yengenje nene iguru madera bara ba yengenje nene nsa toboruwe se tokobeka basani ba oba iri na bantu bande bonsi asake kumbe igoro record tekora tiki tiyo ripoti gani itasomwa wakati gani yawezekana ikapendeza binadamu yawezekana haitampendeza Mungu na watu raranga mbiya kware gokora lakini umumaraika ulio korendete gakogenda igoro atebengo mongiroya agakurerwa tiwoboi asa yo kengirwe okuroro moibi bana igoro tekora tiki mukutasari gonga amangana maya segendo aso buyen zina senjira yoko ya juti ono igwa na umiotiga iro muboraka ekerara ange abakungu batigaire buna Naomi igo bakunyuganyugwa nande ka bakunyuganyugwa kwa igwa bande bakongaina naiga na tomokorera bobe Nyasaye taroji na rera go chiaso manene ta koigukererekyo onyuganyugo amoario okorera konganya naja konyoranga enambe nyinga ya babora kabemenyeti bari bemenyeti chitown nabo batige tunaende bare gocha komenya lakini aba batigere tuwe ekero Biblia bataba ngo motongi onero mosacho abahamate bakaimoka bakababa sacha baye bakamonyuganyuga akabuga tienjera abantu bari bamenyekana baboraka ochunge mono gokore menguru urare menyengi
naende oreme gokwerengi naende gokorora yaikira makere oratigero okiagera igora amangana na maonjore pando ore medra obra kane chinta kana amangana inga yale sams oso mono sengwati 94 chaka sigisi mata karongo kora to komanya igora nyona ngorete igora go itaba boraka na abamenyi nechinta kana bo igoni go bago chita elio bateba omonene taro chimangana bunaya nyasao yakobo taliko manyayo bono iwa bali momenyete n'abantaba motamanyete gento kabe nuko manya inuwa baliri indiriri muri aba bangaini ine oyo tungeta mato taliko iwa oyo tungeta maiso talikorora ojino tigerego nyasa agatonga mato nanda akabeko goto ase kuwenta kobera ekero momora ka korera ekere ntakana korera bibilia gotebanga ekero bakorera gochia so manene inkienda mwamu yo manene gokora iye woka inawaka kama moto arera yanga mangana na antu bakoyeiwa ande banyatika bosa wangi ayana ibara gosoma matanga erere ayatika tora soma matanga erere lakini rituke elimo norarore na maiso rituke elimo norarore inyangi etali moima yongita ketako teba aba boraka nechinta kana na abango oisa gosoma 68 verse 6 Psalms iya danga batika abu batabuga tichinka bacharali mata baboraka bare chita ipubere no baboraka chita ipubere ababoraka mbali bali bakoro kujwa kali ababoraka jwa kali mbaro na ababoraka boli bakore dei bano ababoraka boli bibilia gote abanga basikwe ababoraka boli aroma boraka mogaso na liriri bibilia danga basikwe First Timothy ntanganisa ni bungo bitatu basikwe lakini ababoraka basokouru ababoraka bajwa kali barabuye gasi yabo tako genda mugondo moek morangu asoyonde nakonya gotora toria nakona gokwa na mangana tabu ati mazikani aya mangana yale First Timothy chapter 5 verse 13 bakuye oro kali baba aboro igona omi omobora komuya bano gwatigaire egento kero obokombe tali esimi obokombe oleme mugondo omwana oyo gwatigeirwe oyo bono nere mukaya ekero omwana oyo akona kororekana asenka nabono onyana abayori bagoisana kana mukaya nararete lakini mukaya nakorete ki ona babora ka bande kera atigirwe ekero gosena abayori bagoikomokwanera iyagotumera igoro omana koboi nganje naroje ngomozaja ona nakwete ade ngaina ruzi omogambi ona no migwatigire samako ya abayori ande nkiabete kare su sate ibungo bitato ngatuganta kana ngombe tuganta kana gentuki oro omwana oyo otigaire oyo no mochokoro okaro na Steven na ende ngubona bibilia bateba abachokoro ngendoki bare ko cyase chisokoro chigutwa bone gutwa yatigaire asenkeye no mwana oli na rokoro ko Felix Magoma ande igwa no nganya no moira bitukara soma koro sukuru agore gari yago tirimo ka koruariga oigo kobone bisebiri bano twairanire osinyo aki ebiserende bikare koirana mbiribi ebisebi koirana Felix Magoma oiranira arari sobo ngaya magana yare Isaiah 49 Isaiah 49 ebibunga marongevere nevere na kemo Isaiah Elio no kwana senkoro yao mwebuli jaga chakera 20 nebe roda nebe abego jaga yo 49:12 49:20 neba senga ki abana kwa uretwe bara kwa na so igwete batebe asaiga na gote mono togarerie tonyore
tonyora ase tokomanya igo na umino ogenda ka aoyo korokuma komere iyago icha ate Stephen nga bona asiaikeire bona nairanira iga naende okoigwe burade ko nagotera abune chinkondi batakeire chikobi ne chingundi tokomanya sababu naende koigwe onjo iroteri ani kumbe topimaine ani kumbe tokembaine ahe tomanyetie sababu iga ichire ate benganje nonye naire tue se itongai mwenda tezi naomo marejeo ni wapi igono mutanya kuchandika nande kuchiara agero chandike kyaro kumoirase arwa matanga njoyo nankonda moroke ekyagara tatanga kyakoroku ujiota ayatigabera anarubogi mabura monarubogi mubwa yenere 21 wasoma elio ingonyi borere abana aba nigo nasiretie abana bane ngati gwende bosa uno mogomba nigo na osatue ngana gotayaya ine ningondererete ekiagara kaka kiete kara kasini ni muna babare bosia wono chire ne purado wono kumena ki no nyoga tana no yone ona da no yone ojiko moriyo ya ami kieningo ekia umonkero akiri rende wono ngakia ona ka kukorongosa nganje mama ale korokurusu bera so abaya renge kenyabu machoga bara bu mate wate bangaro omokungu na bwate ko ruororo ochiete na kamwana kamora lakini kieni kwenye tinda akoranga ki igo mosacho ndo kwezi ro mukuta no ga abana baho bachiete ka ukijua ya kwamba ngabana abuinjera bare bago koranga ki na mokungu ro mukuta no yo akero kwa cheto gatebi kunga ngomo kungu na cheta kana na bana nga na ba ayeka ukijua ya kwamba ngomo kungu yo injerare ako koranga ki akoirana ne biblia te na mogambi ro mukuta no yo amangana muna yekera korentwe kire mumunecho basomere kebunge gigioka korana na barabu bagendenka baorokia abana abwese baokora na musacho ore mukutano bana bawo bachiete matanga aotago chaka ngangonye bana bali bachiete mbara ateru iye kurate kobekwa bana barabu mari korera yara mbara manya gose igo bago ija bateba nganko wana rende ko tatatero otimokire wana rende matanga okagendere no bugima gikabogendere mboro manyete bono iganta geteko genda mbeke gento tukuruka court injection akirende tata mbora no manyete nga mama ndusu bera ale korokwa na ande ntora aterua go ikatua aterue amatanga manyago koranga ki ono matanga otako genda nkora amenyore mojari no mbairi bako manyete bono mbairi gukomanya ekiagara nkora amenyore baka abana babaterue no nyane nyombe koranga ki igona atebira bakungu banganya koruji ngabagenda kotara egera makweria goja bamaje kosubwa abantu kai ayekaranza buo ekoroka onyore na eno okorete ki tigo borembo bonge sani nere yara kotera ka moiseke malisera tigo bwero lyo bonge manyanga baiseke bakorire ngaki babuchire ikaranza nari takanya kadanga tindo chie kindoche ngabana tinkora tiko zenga ki ngana ande ko chonya nchiero mokalani ngirende kia kobet aye karanza ekero gatigati mosaja ga kunya koteba nganje ndoche nganto gokorerana matabi ngana wanje na bondo che nganko nganyore ontigere poma igoyo kogenda nere oyo gotigara ningo yani ngaiteri kware ko sumali ngara ibamwe to yere mesa na yo koroje bono ko sumali yo kan korerore ngogo chiko gwanja ke aya matabi ngana nje na bondo che ngan to iko cha gokorera iga nko ndore ko gorobore momoro ke tikana ye kona kanyagari ukwana ko siaro ko ke ande na janga nyora iga omotoyo to komanya obotambe buwaye gosobo gare akerotarana jwa muna bano nganaiga omondo nage singa nechibutire ngole lakini orabe kunza to gopimu na mokungu mosaja ale moyo ta kumanya ubuya bu mosaja kaba moyo akaro mosaja akure na lya kwanza kuwe bolinga andi no bwenge njolenge lakini akaligirinda anga no ne west yani kumbe no mondo bwenge njolenge yana bayabaiga igone kera jakire kunyuka nyugwa igone kera mora mwaba garukire bana bamatenga ntoigwetie kitoigwete igone kera batambukire buroti igone kera banyanyire kingoko ekera bakorire bitu buna bitari gokorwa yariyo inyoranga ki
naringo ana ya tamu tuomera angamba muobo wono musaja kare moyo na beke bere kara musika ekiagala ne ro kala taki no ma tenga ngonya ta kunywa meta kanga mangana ro ngai ekiagara kanga anga ya kana ebigali byao esa ni yera buga ne kogoki lakini bona muno ole buo iga era buga no tu ale mejando nero no nyamba saja bale moyo omukungu okare moyo to komanya maete mwana otanya kota janse ta maete muno mokenyo okobeta bori omwana oli omotaka nero rago tebi ngatigango kani ngatwa ya eteire go mosaje kero mokungu ale moyo yoko gwa kunyatanga kesa kukieke bono na nyuomete nkieke lakini na kiete ngeretera ekero mokungu akure na liako nyoranga kani enkago ya galia ndoje bono konyengangiri bono nayo mokungu kare moyo aya nonyo ikirase twekiro motubu negetonga mwanje bunarego ekiagara kare go gwaterete ngo mwanji zitera ngatingo kweba arogendo ruwa ngakirore tigaro ba maritati bakengori osaba na dali besani eri arata Jay aya mwanje go no moroje go ekiagara no bwenge ncho abagaka basaja abakungu babo bakure ago ikaransia go tebia ya etire yo tabanga no nyenya getingiro kanatu tiganya go koranga ki igo kero mondo no bwenge yari wana anya koruliri gwa kaibolo tuno nyamba no ngwa nya kunyuma igo kagetenga ka aya kanga mbuyole Jay kanga bantu bakwa baete kenyoro igo kwa manyire bona bale kucha kokwa bo ara odofu tutenia less 10 akiri go etera so mokungoyo bana bantu bali kokwa bo igo kinta eteba teba kero monto araro yonde ngano bwenge nja korete ki ali amurabaro mokutano yo bakunya kuyonja onjoli ngambara manoro kunywa mane miaka ya beire aya go bwenga inete chaka kere kenda enda no nyangwa kure anyara kwatigire kende osaba no talibo urabona mukaya katika tiveligisi turabwa tibuya ndo kanyara kawali kya mukaya bataranywa nkyoga nyete Biblia goteba abana omonta konyora kare ne chinguru choba kebuaye igobanga chinsara kireko bako kwa monto ki Psalms 127 verse 4 no amangana yali nkibano wanyete miaka kona kogena no yonde na kare ne ro kare kona kwero na segete bano mukuja kumera na maubuoka olo musinyu ko kara chiburani ekiagera bongo boliyo buya bago kara chiburani mbokora tiki bano mukumira na bali mogote abani ngoma tuli kongosa noli oteba tuli kongosa ngabona kogoso yonde goikaba ndo tomenye oyo makogoso yonde bueringa gosa bano taliba ebo ki mabo manya kogenderera to korengana emejanda ya soi igongita lete goteba sika omoboraka bakungu bano baje baranyuga nyuga nawo tagoja gotenna njira akwa ni mosachonde yoja konga intuba ne itali yare sababu akorera ta gosenga ke bano ojo ya igwe bano goko yakwana buye bange ngate na ro garo to mosacha ya geita nkiye ke bana kono kotonyuga nyugere kinyu aye no kuarenge iwa Isaiah 47 verse 8 and 9 bakungu bali bakunya konyuga nyuga baboraka asayo abego jakayo nde maike igo ndawo asayo ayo bwanjete kwegokia igwa mangana aya ayo ikaransete na kwegara wateba senkoro yao inje ondetali otatiga nche tingo tigwa imbe omoboraka osetingo kwerwa na bana igwa bona bakungu babate amangana aya ngokutabukyo injo manyete nkora gosana tole lakini nje na otoko gosana injo mate ndo mongaini injo mate kana aralire igo injo mate I slow down injo mate kana kali gosenga ki bana no ye woka getenga no mongaini yore li tukongo ikaliro tabe mongaini rinde na baiboli mbali na barabuo bana baroche kiseke bakunya gotebanga
inje gaki mwana one tago ikera akore keri omwana ori akora nande abana bane injera na bagambirite gaki inje tindoji ona batabi karanga gokorema kararemere naki kora ngo jinsi amangana ya bere na amangana yo kweru omosacha na gokweru abana nago chere mogasokano aseri tukerimo abana baomba kwe omosacha wakwe omomoraka ayonsi nabo chere nonyobaro bwao no boringori bwao bire binge mono ngano omenyoka bokamba aya no omenyoka boruya no omenyoka Tanzania ekero litukerira soka utajua ujui abange nambare bakoro kuchikorara bona bakocha koikana omiange bamatenga na omikora nje kana gosorora ande ne tongira kina Caroline onyoma te gorora batese nge mumuro yale moyo bono iga ana ari kukobori kibasa kiri kyamarika uye bange turarira mato atokomenya bono kokora ayo bwata yakobwati ikomena isano ebiungo 7 8 Jeremia ikomena isano chakere ebiungo 7 igona bagira bali chikorera bali bakocha koja bono bali tochise michingeni nche nabasongirie ase emeche yonsi yense yabo naitire abana babo nasiririe abantu bane ekiagera tibangonjokereti batige chinchera cyabo fazi 8 abakungu ababoraka batigaire abange mono kobwa makanyo nyanja naretira abaiti baitira abamura mozo igoro na batigira abangina bare bosa batigira abamakobyara abo bakonya kwerora bare bosa narentiro bororo n'omondoko ocha igoro asa abare mu basukano torakora mongena nara kwete kuchikoimo nonya no mokungu iborete abana 5 na 2 ono nonya gokagete ng'abaona abange nigo akogireka iyoragireka ayatoko genda moja liye chikoimo muro nane nonya ndirie kurate yabega turi tangani agwacha agete kogireka bono magani ondo nyoru gocha iriagocha babo nito ngiekegaki yeke mwakaraiga omonto ikiro mara moja matenwa igakona kogireka elio bogima bwaye liagure kere mu basogati kobore mu baso osokigwe na chanigwa igo nindwe abatigari ojinokorera igaye ateringana nataketatu arandiringa ki ere yakogireka mugaso igoro liria maiguna ome waigwa kona igonkorera na baba kungu bakorera igo ono gosimeka manyanga lige sandi kolateki bono manene tiga atokonye twensi tumanyanga makwiri naro nekero tukurigeria abanyorira obokongu tubarorera amabebe tubarorera amabera tokonya se tokonyara abantu bali bakonywa togosiba kwanywa marua nkiyogosibera nebukwego tebonywe naende iwa tokona gokora kore bintu mamini wakore echeche aye chechere merangani 20 ekabunga kama kama ruwa kore merangani 20 ekabunga kama 20 ekabunga kama igonga gende kino igore yalimire okay edivai niga korente cheche ekenyugwe getindi nigo gekorenta eliomana na onde bwensi otaligo kia ono yo otaligo kianga nigo akoborwa obongai omonto oruka orenge buya mwakore meremo orworo soko genda ogucho so akokongora bono kumina narora riri buya twarenge bogondo mbuya na murugero uragera ngakina enda akora ekiagera agenda nyore kenyugwa na abane no akunya gweto nganje netwoni ya nje mondo tago kiaza na inje kana amurire konywa inje anko nyubuna maruaro ayakanyu Isaya ne munga merongo na biwe oji tuoni ji Isaya
Isano mirongo ibere na bibere. Obobe obwabo abo bare chituoni ase okonywa divai naende bare abaremu asogo ogochogania amo ebinyugwa byogotindia abambali bakogende pa orete Simanofu orenta imara kama Simba orete Guinness oburukana na Coca-Cola Biblia tengekera kwa burukanirigo ayemiami takorigereria ororo ikire gitabu kia merang'ani igo ayekana gwetokia lakini goko na gwetokia nditukase erinde ingo kumiore ekiagera nyuma yo gwetokia abantu abo gwetoka libako kumeti naye nkoba kumiore ekara baragotengere nande inyoraiga goko nywa marua abara atake goko ngenta mbotuko abara atake goko esumo lirigwa atindire mogoroba ba gento kendi kansi bara atake gokorera mbotuko bagokora aya mangana yale 2 Samuel 13 verse 28 abisora mwatebatie abasomba bayanga morigererie ekera munonia nyura atindire motegerera muruwe karonda abatebi nga momu wake sabari yemo omogano yokara ngaki igo konywa ayaganya msa 12 togo jaka jikurati ande igwa togo siba 25 verse 27 bangero Jeremia bali bago siba Biblia batabonywe bana yabatabonyu nkia yogo sibera 27 Elio ngatebigwanga mbatebya manganaya araya naretira aya naro monene bwe meganda Nyasaye bwa Israeli agoteba araliaya kanywe motinde na moroke mogwense na timoi mokana ende asengenjo yesegi ndareta segatia ino igo bali mokonywa raro bali mokonywa wakwagurense kana kwasamero lyo mero yani wasio metinga nyomba gwaika ayararo lakini yinyore ngesegi ne kanataki mobwe kana one rabo monto ngotirarenge onyoro gwereire katika bera embura ya turo mogoko ngoruororo nora manyengo ya no morebi igo ine segi ko setali segi bana wokonyu chiandae yakua kuna vita hande igwa kwanyalirio kuranywa kwa rumonu dirinya saya ka ometinga taro chie kya mangana yangu anya kunyaigwa onya gotagete komanyanga nyasango korarega kone nyumo monto kai gure yogi ayabuno korwa pio pogis alia soko nywe nando nyuma na chiza chiro na bali mokwenga enga marua ikobera bagambi chibesa tako baganya bache kuoi kobera basikari chibesa erinda maruaya agokonye osuke abana babo bache kuatokia somo sangerekano nga maruma amare koiyeka ngana aragera tetugasoma betenga goetera saba sacha bande kunywa maruaya chivamiri chiabo njikora tiki ukibere 15 no abengi bagotuka bona yenga onya marua korusiriare na sago koira pia ngare to kanga gwaikire ona nginare ngentebe inja kakosoma gaiga kiro monto kwanda igobo koirira gaiga ringane limaneri ekera bali mubagocha gocha Caroline na Steven na Naomi ekera bali mubagocha gocha bali mubale bali bekenyo bako batebinga omanyete gente kenkia renge mwana ari kwengentera Caroline yomto takoraranse ndo chegendo buneke gakabo musubati mto mwana omumuro mwabo ekera bachiete gotuka bachieta masabo bachiete gosengai igabanyorete ngakumbi gaongeretwe mubairanerie amangana akobwati Isaya naba kukyo kana kose Isaya ngani Isaya na isato Mungu 15 vitatu na 19 Okay, soma wana Mungu 15 na isato Nama aina aromara moko iraneri nama inche amona abana abo monena ngene tuwe amona abana babati garete na gachokoraka nigo tore bimanyererio nemewekano asegati yaba Israel ebyo bikorwa asomonena bwemeganda oyo menyete asegetu nugia Zion ekero abantu barabatebie
genda muborie abo bakoriye genda oboragori asoko semigwa korwa ase emeika y'abantu bakure nainde muborie abaragori bano abo bakomonyererana nakomumura inwe mubairane riga ine egweneretie abantu komorigi Nyasaye obo ng'akira abenga muborie emeika y'abakure ase eng'encho y'abantu bare moyo Bibilia egoteba omonene natinyekera ririga korwa ase amaiso abo amakweri takobo nonya nokweumia monene abasesenie mbuya monasogontegerera